Vondoag läs wie de Jeschicht Daut Täajelhus, Poat 1, jenomen ut Lukas 6, 47 derch 49. Billy wia met siene Pape toop enne Koa, opp dän Wajch no Hus von de Staut. Krakjt doa opp dee Städ, een kortet Enjskje wieda, woa ekj sea boolt Täajlen oppmieren, säd Pape to Billy. West met mie toop gonen de Städ bekjikjen? Jo, well ekj, säd Billy. Am jinkj daut emma sea scheen met siene Pape toop sennen. Un am interessieed Pape siene Oabeit uk sea. Aus Pape de Koa stelljehoolen haud, jinjen see beid opp de Städ rom un bekjikjten aules. Waut woascht du hia buen? fruach Billy. Een sea straumet Täajelhus, auntwuad Pape. Ekj well mie daut Fundament goot bekjikjen, ea ekj wieda aun dit Hus schaufen doo. Hee jinkj rom un rom un beobacht daut Fundament von aule Akjen. Billy, weetst du, waut to daut niee Hus passieed, waut opp de näakjste Gauss jebut wia? fruach Pape. Jo, ekj hieed doavon, säd Billy. Een poa Doag trigj haud wie een grooten Wintstorm un daut Hus foll gaunz om. Nu motten dee gaunz von freschen aunfangen met daut Buen. Daut es rajcht, säd Pape. Daut foll om, bloos wäajen daut nich opp een goodet Fundament jebut wia. Ekj wudd daut nich jleichen, wan daut to een Hus passieed, waut ekj jebut haud. Oba ekj uk nich. Billy stemd doa gaunz met. Billy, fruach siene Pape, deist du opp een goodet Fundament buen? Ekj? lacht Billy. Noch mol, wan ekj ieescht groot sie, dan well ekj uk Hiesa buen, oba nu doo ekj noch nuscht buen. Weetst nä? fruach Pape. Ekj jleew, du deist nu aul buen. Nich een Hus von Täajlen ooda Holt, oba du deist dien Läwen buen. Dach fa Dach deist du aun dien Läwenhus buen. Jesus säd ons en sien Wuat, woo wichtich daut es, daut wie onse Läwes opp een goodet Fundament buen. Weetst du, waut daut meent? Ekj jleew jo, säd Billy gaunz iernstlich. Hee wist, daut siene Pape jleicht sea von Jesus to vetalen. Un hee neem jiede Jeläajenheit woa, Billy von Jesus un von Gott sien Wuat to vetalen. Ekj jleew, daut meent, wie sellen opp Jesus buen. Ekj hab Jesus aunjenomen aus mien Heilaunt, un hee haft mie aul miene Sinden vejäft. Ekj vetru opp am un ekj proow am jehuarsom to sennen. Meent daut nich, daut ekj mien Läwenhus opp am buen doo? Jo, daut es rajcht, säd Pape. Mie freit daut sea, daut du fa Gott läwen west. Wan wie opp Jesus un sien Wuat buen, dan kjennen wie met Gott siene Help de Storm un Trubbels em Läwen jlekjlich derchgonen. Dan es ons Gloowen stoakj un nuscht kaun ons dolrieten. Dan derw wie ons fa nuscht nich ferchten, nich mol fa dän Dach, wan wie woaren ver Gott stonen. Waut jleefst du, wudd passieren, wan wie opp weekjet Saunt jebut hauden un nich opp een stoakjet Fundament? Un daut Hus opp daut Saunt foll om, sunk Billy. Rajcht, säd Pape. Billy un siene Pape jinjen noch een bät lenja rom un bekjikjten sikj de gaunze Städ. Un toop sungen see daut gaunze Leet. Daut well ekj emma em Denkj hoolen, säd Pape. Bu dien Hus opp dän Harn. Ekj uk, säd Billy. Froagen: Hast du Jesus aunjenomen aus dien Heilaunt un Har? Haft hee diene Sinden wajchjewoschen? Deist du am vetruen fa aules, waut die fält, un deist du dien Läwen gaunz fa Gott läwen un nich bloos fa die selfst? Wan jo, dan hast du een gooden Aunfank met dien Läwenhus. Jesus es de faste Grunt un daut stoakje Fundament, opp wäm wie ons Läwes buen sellen. De Bibel sajcht ons, daut ons goode Woakjen woaren niemols toorieekjen, toom ons nom Himmel brinjen. Bloos Jesus auleen kaun onse Sinden wajchwauschen un onse Hoaten rein moaken. Un dan jeft Gott ons de Krauft, fa am to läwen. Wan wie opp am vetruen un fa am läwen, dan doo wie opp een goodet Fundament buen. Toom utwendich lieren. 1. Korinta 3, Varsch 11. Kjeena kaun eenen aundren Grunt lajen aus dee, dee aul jelajcht es. Daut es Jesus Christus. Bu dien Läwen opp Jesus. Sea dankscheen.